Malaysiar mazé thiañ foicá bec gorí hamai baade hoçé rakíyum, haré zoma diyum, añárar bicí Rohingya bái ókkol confuse ói zagói. Toi tuáñrar thiañr safety security táibo de endilla diyan zaga dahái diyum onoráre añí. Íinor mazé tuáñra hefazot gorí rakí faribá. Ar ekkán hotá óilde, ehónor thaimor mazé Malaysiar mazé hospitalot zodde hoilé, sorkari hospitalot hókumotor, tuáñttú daktoror zibá niki thiañ diya forede asé, register óibar cómot mazé golibar cómot, íin card, bankor card diyóre ki gorá foré, register ówa foré, thiañ dile nolo ehónor thaimot. Toi tuáñr diyan ham asan gorí diyum aijjar video mazé, háli video share goríyo, repost goijjó. Tuáñttú original UNHCR or card asé, yáto habos asé den hoddé hoilé, UNHCR or original card asé, yáto original habos asé den hoddé hoilé, tuñí Mercantile Bank kúli faribá. Mercantile Bank kúlodde hoilé 20,000 hañsé asé Malaysiar ringgit thiañ zoma rakí faribá tuñí. Yar baade arekkán óilde zibá niki Tochengo card asé de asé, Tochengo mazé account kúli faribá. Mercantile Bank kúlileyó tuñí online ó estemal gorí faribá, tuáñre ekkán card ó dibo, manual ó estemal gorí faribá. Yar baade Tochengo zibá asé de asé, íba yó online ó estemal gorí faribá, í baade yíanor card ó asé, card ó estemal gorí faribá. Ei hísabe tuáñr thiañ zibá asé de asé, íba tuñí Tochengo adde Mercantile Bank or mazé hefazot táibo, honókkán Bormar duanot honó uggúa sinno foriso maincóre diyó den hoddé hoilé hefazot táke né no táke, sirif Allahu alam, Allah zane de, tuáñr thiañr honó safety security nai. Lekin Tochengo adde Mercantile Bank or mazé rakó den hoilé honódin zaya no óibo, añí nize estemal gorí di seba hoi fari. Ar dusára hotá óilde, ziín niki Tochengo adde Mercantile Bank or card asé, iín loiyóre online ottu ze honó mal samana kinto sódde hoilé kini faribá. Online or mazé honó uggúa maincóre oinno bank ot thiañ transfer goitto sódde hoilé yó transfer gorí faribá. Yar baade hospital ot giyó, ze honó zagar mazé giyó, tuñí thiañ diyóre ham gorí no faror, tuáñttú card estemal gorá foredde hoilé Mercantile or card ó estemal gorí faribá, Tochengor card ó estemal gorí faribá. Acá gorí onora buzí faijjó, faile video bec bec gorí share goró, repost goró.